Welcome back to the YouTube channel. Malani Cameras. Good afternoon. Mazurabu ino konse kumene ino moli. So actually ndagona kalata ndithu kalata imene ndithu ku Lilongwe pa 7 ya mwezi uno kukhale ndithu mademo amene wawa ndi omwe aja amene a Jomo and anyamata ndithu akonzekera kuti amache ku Lilongwe. Yeah, so that's not the issue. It's fine. I talk much. The issue inene nda chipela cha machiwerenga bwino kuti makamaka chiyenda bwanji. Chikalata chija achipitisa kwa Minister of Local Government. Okay. Nda achipitisa kwa Minister of Gender. Okay. Nde chipitisa kuma office atatu. Okay. Maofisi wa ku British High Commission. Okay. Kwa azungu mene ku office azungu ku embassy. Abira ku American Embassy. Kumaso abira so ku Norwegian Embassy. Embassy ya Norway. So kala mademo yo adzwitsayi kuti tufari mache ku Lilongwe. Akwibiritsa ku American Embassy, abira ku British High Commission, kumaso ibira so ku Embassy ya Norway. Maofisa ratu. The question is, of all the embassies that we got in Malawi, ma embassies onse amene tili nawo ku Malawi, tindi embassy eku Mozambique. Tindi embassy eku Rwanda. Eku Kenya. Tindi embassy ambiri mbiri ku Malawi. Sumuna hata wale mbira kata mine kwa wane sikuzi chufati mungi mateo. Chumu kwenye mbira sumuna. You know, if I no message son, guys. If I guys no message son. So amena kupanga okay kara amena lemba amena ku pangisa ndi Agape Kombe ndi Bire Malata. I don't know how my activist guy. Effort mine nditu pamenta imene anona kapiro ndizi wanje effort imene kunalibe all emotes. Panta imene ma civil servants ankaganika kumacha. Effort imene kunalibe all emotes. So anyway, komano, okay, it's fine. Okay, I listen do for how much. Komano, ndango zungu ndisekesa kwa beauty. How come mugadzuitsa azungu? Like for what? Bako muna okay, muna embassy ya Tanzania muna vitu sopo. Embassy ya Tanzania tufadi mache. Mufuna azungu abange jati. Guys, we'll be saying sorry. Anyway, guys, thank you so much, Malawi Cameras.